everything's alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Auzan Huzaifa, mahasiswa profesi keperawatan Undip tahun 2020 dengan NIM 2202012021030. Di sini saya akan mempraktekkan dan juga mensimulasikan bagaimana cara yang baik dan benar untuk nafas dalam dan batuk efektif. Mari kita mulai. I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Mbak, nama saya Perawat Auzan. Di sini saya adalah perawat yang bertugas pada malam hari ini, Mbak ya. Kalau boleh tahu Mbak, bahan saya Ya, untuk tempat tanggal lahirnya Mbak. Karawang 10 Februari 2004. Kalau gitu boleh saya lihat gelangnya Mbak. Oh cocok ya Mbak ya. Oke. Mbak sekarang keluhannya apa? Sering batuk-batuk sama dahaknya susah keluar. Oh gitu ya Mbak ya. Jadi gini Mbak, maksud saya untuk datang ke sini itu untuk mengajarkan Mbak teknik batuk efektif. Tujuannya itu untuk mampu mengeluarkan dahak gitu. Bahkan sering mengeluhkan, sering batuk-batuk dan dahaknya susah keluar ya. Nah dengan batuk efektif ini insya Allah dahaknya bisa keluar Mbak, seperti itu. Nanti mungkin untuk waktunya sekitar 10 menit dan tempatnya di sini Mbak, bagaimana? Bersedia ya? Iya. Oke, kalau gitu langsung saja ya Mbak ya. Pertama, sebelum ketemu pasien cuci tangan terlebih dahulu. Selanjutnya yaitu memberi air hangat kepada pasien. Mbak, ini diminum dulu air hangatnya ya Mbak ya. Mungkin setelah Mbak minum air hangat ini 20 menit setelah minum ini nanti saya kesini lagi Mbak ya. Silakan Mbak diminum dulu Mbak. Kalau begitu saya izin pamit dulu ya Mbak ya. Nanti saya 20 menit lagi kesini. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya perawat Auzan yang Mbak Kansa yang sebelumnya tadi sudah menganjurkan Mbak untuk minum air hangat terlebih dahulu untuk sebelum melakukan teknik batuk efektif ya Mbak ya. Kalau gitu saya langsung mulai saja ya Mbak ya. Ya. Saya pasangkan itu terlebih dahulu Mbak ya. Jadi gini Mbak, sebelum mulai batuk efektifnya, yang pertama saya akan ajarkan itu nanti nafas dalam ya Mbak ya, memperagakan nafas dalam terlebih dahulu. Nanti pas lagi memperagakan nafas dalam, tangan Mbak seperti ini ya Mbak ya. Nah seperti itu. Langsung saja dimulai Mbak ya. Nanti tarik nafas perlahan, terus ditahan, terus dihembuskan lewat mulut secara perlahan. Ayo coba dicoba Mbak. Ditahan, terus dihembuskan secara perlahan. Sekali lagi Mbak. Ditahan, dihembuskan secara perlahan. Sekali lagi Mbak. Ditahan, terus dihembuskan secara perlahan. Oke.
tadi yang sudah Mbak lakukan itu untuk teknik nafas dalamnya Mbak ya. Dan untuk sekarang ini yang akan saya ajarkan tuh teknik batuk efektifnya Mbak. Jadi sebelum batuk efektif itu Mbak sebelumnya nafas dalam terlebih dahulu ya 2-3 kali Mbak ya. Nah nanti setelah melakukan nafas dalam langsung Mbak batukan gitu. Oke, coba Mbak untuk sekarang langsung kita mulai saja nafas dalam Mbak ya. Yuk, coba tarik nafas, terus kasih perlahan, terus tarik nafas lagi, terus kasih perlahan, terus tarik nafas lagi, terus kasih perlahan. Oke, sekarang tarik nafas lagi coba Mbak. Hembuskan secara perlahan, terus batukan Mbak. Sekali lagi ya Mbak ya, Mbak. Terus tarik nafas, hembuskan secara perlahan, sekali lagi, tahan, hembuskan secara perlahan, terus batukan. Udah, oke sudah keluar Mbak ya. Mbak sekarang sudah merasa lega atau ingin batuk lagi atau bagaimana Mbak? Sudah merasa. Oh, sudah merasa lega, oke, seperti itu. Jadi yang tadi saya ajarkan itu teknik batuk efektif ya Mbak ya. Mbak bisa melakukannya nanti dibantu oleh keluarga seperti itu. Mungkin nanti saya ke sini sekitar 3 atau 2-3 jam lagi untuk memantau kondisi Mbak seperti itu. Kalau begitu saya rapid terlebih dahulu ya Mbak ya. Oke, sudah. Semisal nanti Mbak membutuhkan bantuan saya, nanti silakan pencet tombol di sampingnya Mbak ya. Terima kasih atas waktunya. Saya izin pamit terlebih dahulu ya Mbak ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.